Tunin tekahna thucheng chomcha, thusim tobang tekahna thu khat ana ngai u hite. Hiche chu ahile, ithupi diu chu ahile, mihon iti namu em ti pa hi thupi ahipon. Ahinla nangma chu Pathen in iti namu em ti hi thupi ahi. Hiche hetchetna diuvin Pathen thu Bible a kimu hiche Joseph hinkho chungchang thu hi iga sei diu ahi. Jacob chu Joseph dinga apa ahin, Joseph chu apan chapa phatah khat bangin amun, abana chun a u te ho, ama a sopi pasal 10 ho chun ama chu Joseph chu mangchavai neipa in amuvin, aban kit a kivei mi ho, ahinla kholjin mi ho chun Joseph chu joh thil khat bangin amuvin ahi. Aban kit a Potiphar chun Joseph chu soh phatah limin amun, aban kit a Potiphar loinu chun potential boyfriend, ahilouleh kingaipi kideipi dinga pasal phatah khat dingin amun ahi. Ahinla mi hijat chun mudan, Joseph chu mudan jat chom chom in amuvin ahi. Ahinla Pathen vang chun Joseph chu nikhat nile hiche Egypt gam sunga Prime Minister hithei dingin amun ahi. Hijeh in mihon iti namu em nangma chu thupi ahipon. Mihon nangma future iti describe abol em, ahilouleh ahilchen em ti pa thupi ahipon. Mihon eisimna pa hi thupi ahipoi je. Ahinla thil jouse kicheh tah a he a amuchen a, Pathen in nangma chu iti namu ding ham ti pa joh hi thupi joh ahi je.